Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ koteke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ Maleŋ Pa Mane. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi kitim jaaju le bulu, a be diyaamoo kaŋ, moo la kuu le, i ka a fo muŋ ye ko Bayitullah. A ko Bayitullah, a ye kuwolu munnu bee ke jaŋ fo janniŋ i ka a muta, a ko kuu le muŋ ye a loŋ ko a faŋo lafinna kuwo la, a ye wolu le ke. Baawo nendiroo mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko kuu garaawuriŋ baa le, aduŋ bankoo diŋ jamaa, a ye wolu le neŋ, aniŋ fanaŋ a ye kuu manarankee tiliŋ moolu la munnu ye a loŋ ko a horoma moolu le mu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kitimu a be continuer kaŋ ka kacaa ka a fo ko hani Yaya Jammeh a maŋ kontaane, Bayitullah ka muŋ fo nuŋ moolu ye, ka a fo ko ka moolu neŋ, a ko Yaya Jammeh ye a dandalaa wo la le, siiɲaa jamaa ka a fo a ye ko a ye i foɲo moo neŋo la. Kitimu jaaju, a be wo saata kaŋ a la diyaamoo kono. Kitimu jaaju, a ye diyaamoo ke ka a fo ko Bayitullah be mutoo muŋ kono, a maŋ ke moo ti muŋ ye a muta niŋ a maŋ ke a faŋo le ti. A faŋo la bulu jawoo, a be wo le kono. Kitimu, a ye wo fo a la diyaamoo kono. M be naa ŋa kitimu la diyaamoo ɲiŋ ŋa a futandi ali la, bari janniŋ m be futa la to m be a fo la ali ye ko ali ye continuer ka subscribe Kibaaroo Network. Aniŋ fanaŋ, n na contentolu ali ye share, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali niŋ ali baadiŋ Maleŋ Pa Mane, n si duŋ diyaamoo kono, niŋ m bota wo to n si naa ŋa fanundiroo ke kumoolu la munnu ye a loŋ ko ŋa wolu le bondi kitimu bulu. M be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la moo kuu ɲumaa. Bayitullah maŋ moo bo la jee. Niŋ a pareeta a ye loo a ko haa, Joolaalu, a dunta jana Mandinkoolu. Niŋ a muruta a ye muru koteke, n ka Mandinkoolu le neŋ. Bayitullah be businessoo la, Yaya Jammeh faŋo ye wo le fo n ɲe. A ko n ɲe ko kitimu ɲiŋ maŋ tara n tee. Ɲinnu maŋ ɲiŋ loŋ. A ko n ɲe ko, a ka loo a ka a fo ko ate ye nte loŋ ne kabiriŋ nte be army. A ko n ɲe ko niŋ ŋa a kalamuta, siiɲaa kiliŋ ne ŋa ɲiŋ kendiŋo je parade. A ko n ɲe ko fo a la samatoo faŋo maa loŋ, a la samatoo bee be tiɲaariŋ. Yaya Jammeh le ye ɲiŋ fo n ɲe. Nte te Yaya Jammeh tuumali la. A ko n ɲe ko ŋa a baamaa le neŋ. A ko n ɲe ko ŋa Yaya Jammeh, ŋa Bayitullah ɲininkaa. Bayitullah, Yaya Jammeh naata information soto. Bari nte ŋa wo information soto, n nene maŋ a fo Yaya Jammeh. A ko n ɲe ko, a ye a ɲininkaa le. Moto kutoo, Yara faŋ General Badjie, wo le ye moto kutoo dii Bayitullah la during the political impasse, aniŋ kodoo. Yaya Jammeh labanta Bayitullah kumandi la, ka a ɲininkaa wo la. A ko Bayitullah ye de, Bayitullah, ite ko ite mu tooɲaa folaa ti. Yara faŋ ite General Badjie ye kodoo le dii i la, aniŋ moto kutoo. A ka motoo meŋ fo, haa, a ka wolu soto le n na motoo fo. Moo meŋ ye a loŋ ko hani MT laa noo a maŋ a soto noo a la life kono. Hani MT laa noo a maŋ a soto noo a la life kono. Wo le ye a tinna nte ko, ŋa a moyi le ko moolu le be moolu neŋ kaŋ, moolu le ka moolu neŋ, moo wo moo ye nte too kumandi, a ye n neŋ. Nte ka wo le batu bii, m be siiriŋ Gambia jaŋ. Bayitullah la kuwo la. Ŋa a moyi le moolu ka a fo, haa, niŋ moo wo moo ye feŋ ke, m be feŋ ke la teŋ, ŋa a moyi le. Moo wo moo ye a try, nte ko, ali kana moo maa de, ali ye kitimu maa, nte be jaŋ Gambia jaŋ. Moo ye audio dadaa, a ye nte neŋ Bayitullah la kuwo la. N niŋ a maarii be talaa la jaamiŋ janniŋ soomandaa niŋ wuraaroo teema. Ɲiŋ ye moolu meŋ kumbondi Gambia, ali maŋ wo juubee kunuŋ. Fo Bayitullah baa le futuuta moolu la baa ti. Nte si loo Bayitullah ye moolu baamaalu neŋ jaŋ. A ye jumaa le tu jaŋ? Ntolu la Fooɲi alifaalu, Bayitullah le ye i bee neŋ, alifaa kendoolu Fooɲi. Mennu ye a loŋ ko wolu faamaa le be Bayitullah faamaa ɲaato. Moo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a faamaa faŋo, a buka kunku, a buka fali luulu faŋo soto noo a faŋ ye. Je atolu te loo la, ali ye a fo ko a ye meŋ ke. Kabiriŋ nte dunta prison jaŋ, a maŋ a fo ko kitimu te funti la. Kabiriŋ nte dunta prison jaŋ, a maŋ a fo ko kitimu te funti la. Nte be prison. Nte ŋa meŋ ke ɲiŋ Bayitullah faŋo la, atolu maŋ wo ke, atolu doo doolu meŋ ka loo bii, ali be wuuriŋ wuuriŋ la daa wo daa. Nte faŋo ŋa meŋ ke Bayitullah, ali maŋ wo ke a ye. Ŋa wo loŋ ne. Kabiriŋ Bayitullah ye a muta jaŋ, ye a soroŋ, fenke, Oussouye, Ziguinchor. Ali ka a fo ko Bayitullah mu moo baa le ti. Muŋ ne ye a tinna i ye Bayitullah soroŋ, ye a muta jaŋ Gambia? A borita bail. Fo ali maŋ a loŋ wo dammaa mu crime le ti? Yoo, kabiriŋ a ye nte tuumi coup d'État la, nte niŋ moo koteŋo, a ko nte niŋ Essa Faal, m maŋ meŋ loŋ, aniŋ fenke, Ba Tambadou, nte maŋ wolu loŋ. A ye ntolu tuumi coup d'État la, ko ntolu ŋa kidoolu le samba naŋ. Niŋ Yaya Jammeh la jamaanoo le security, niŋ i ye wo moyi, i te nte arrest la? Wo bee kabiriŋ nte bota naŋ prison, pour ka nte ɲini, pour ka nte ka muru prison. Bayitullah ka moolu duwaa, ka moolu ɲini, ka moolu tuumi, pour a ye moo jelu le tuumi jaŋ coup d'État kuwo la? Pour bankoo ye duŋ ɲoo to. Moo be siiriŋ, moo kiliŋ a lafita bankoo ye duŋ ɲoo to, Ala le ye jiisumaa duŋ jaŋ. Si fataŋ fansoo dammaa a promote like Bayitullah, ɲanta ka a soroŋ wo la? Normally. Niŋ i ye bankoo bee dundi ɲoo kono. A lafita siyoo le ye problème soto jaŋ. Joolaa niŋ Mandinkoolu. Atolu be siiriŋ wo la, ali be deyi la. Jumaa le ka loo APRC, même APRC, i ye APRC loŋ kunuŋ, i ka loo ka wo moo siifaa support? Meŋ ka moolu baamaalu neŋ, meŋ ka siyolu neŋ, in the APRC. Fo Gambia ɲanta ke la wo le ɲaama? Haa, kaari ɲolu le ye ntolu neŋ, bari nte fanaŋ ŋa n joo. Niŋ jooroo keta ɲiŋ bankoo kono, moo si sii ɲiŋ bankoo kono? Moo miŋ ye a loŋ ko faamaa buka soŋ dookuwo la. A ye miŋ ke Fooɲi, ate Bayitala faamaa ka miŋ ke Fooɲi, ali ye wo loŋ ne baŋ? Ali taa Arankoolu ɲininkaa. Niŋ ninsoolu filita ntolu la maafaŋo la, i ka a fo le ko ali taa Arankoolu. Ali taa ali ye ɲininkaaroo ke. Ali kana soŋ moolu ye diyaamu. Moolu miŋ ye a loŋ ko alitolu ye Bayitala loŋ bii, kunuŋ, kunuŋ, kunuŋ buraaroo. Ali nene maŋ a maakoyi feŋ na. Niŋ a maŋ ke ali be tu la forumolu to, ali be wuuri la. Ali taa ali ye a bondi naŋ. Ɲiŋ moo ye baanendiroolu meŋ ke jaŋ, ali maŋ tara moolu le dimindi la koteke. Muŋ na a borota? Ate mu kewo le ti. Ali kaatu, moo be siiriŋ wuloo kono jaŋ, a ka a fo moolu ye ko nte mu kewo le ti, a ka baanendiroo domo, a ka baluu wo le la. Because a ka baluu tapaleyaa meŋ na, fake gold 4000, aniŋ fake money, fenkoo ɲiŋ doubling, money doubling, wo banta le. Wo le ye a tinna a ye a faŋ faliŋ. A maŋ tara Yaya Jammeh bii, a maŋ tara Yaya Jammeh. Bayitullahi be a la baluwo le nooma kaŋ. A be a la baluwo le nooma kaŋ. Ali maŋ ɲiŋ kendiŋo loŋ, ali maŋ ɲiŋ kotokee loŋ. Wo le ye a tinna, niŋ moo wo moo meŋ ye ɲiŋ loŋ, wolu buka diyaamu. I maŋ a je, wo le ye a tinna meŋ ye ɲiŋ loŋ, wolu buka diyaamu. Atolu meŋ maŋ Bayitullahi loŋ, atolu ka, wo mu politikoo le ti. Civilized politikoo fo APRC maŋ ɲaŋ, APRC ka wo le ke nuŋ, baanendilaa. Muŋ na Yaya Jammeh be jee waatoo meŋ na, a buka baanendiroolu ke? Fo kumoolu meŋ ka fo nuŋ Yaya Jammeh la time, saayiŋ wolu buka fo nuŋ? Kabiriŋ Yaya Jammeh be mansayaa la. Bii le meŋ ka fo bii, wo mu kuu kutoo le ti. Wo nene maŋ ke kuu kutoo ti ko. Ɲiŋ loota jaŋ ka moolu wuluuɲaalu fo, miŋ ye a loŋ ko wolu la wuluuɲaa faŋo le fisiyaata a baa niŋ a faamaa ti. Fo ntolu maŋ a loŋ? Kabiriŋ Landing Jiba diyaamuta jaŋ, a ye muŋ ne fo a faa la faaɲaa? A ye wo je le. Ate be siiriŋ jee, Arankoo niŋ jee. Kabiriŋ a ye wo ye a maa, a ye a waaɲaari, a ye i deyi tek, a ko a mistake ta le, moolu ye false information dii a la. Moolu be APRC kunuŋ, ɲiŋ ne APRC teyi, Ala Bayitullahi. Moolu bee meŋ be APRC, meŋ ka APRC maakoyi, wo le ye moolu murundi kooma. Fo ate le maŋ komandiroo ke ka a fo ko kaari, ali ɲanta kaari bayi la, ali ɲanta kaari bayi la? Ate le ye bayiroo bee sukusuku ntolu faŋo. Yaya Jammeh maŋ naa muru naŋ, a ka nte ŋa muru naŋ parti kono. N ko Yaya Jammeh ye a loŋ ne. Kunoo la dampanŋo, meŋ ye a nafaa ate ye a loŋ ne. Kunoo dampanŋo niŋ a siŋo, meŋ ye a nafaa ate ye wo loŋ ne ko. Muŋ na a ko nte ŋa muru naŋ? I ye loo jaŋ ka moolu wuluuɲaalu fo, ka moolu baamaalu neŋ. Wo dunta problemoo kono. A ka moolu duwaa moolu ye duŋ problemoo kono. A ka feeroo siti puru moolu ye duŋ feŋo kono. A ka faniyaa dadaa puru moolu ye duŋ problemoo kono. Moolu mennu faata a ka i neŋ. Atolu maŋ tooɲaa fo, i maŋ a je ali ye meŋ ke a la. Ali ye a push fo a naata duŋ problemoo kono. Saayiŋ ali ka ali kodoo fayiŋ faŋ, ali ye loo ali taa. Ŋa a miira wo le kummayaata jaŋ. Bari niŋ i ko moolu ye, moo wo moo wuli 10 bondi, walla wuli 5 bondi, jumaa ɲolu le be a bondi noo la? Niŋ a maŋ ke diyaamu kenseŋo ti. Ali taa ali ye a bondi naŋ. A ka meŋ duwaa moolu ye, yéene, ɲu ne yéene, yéene néeg, Suruwaalu ko yéene néeg, boroom a si fanaan. Wo le keta a la. A ka mennu bee yéene soroŋol la moolu la. I maŋ a je, muŋ na a la duwaalu jaabita, i ye ite soroŋ Gambia. A maŋ mee. Ɲiŋ sanjoolu kono, i ye ite soroŋ Oussouye 8 months, i ye ite muta koteke bii. So, atolu la kee kendoo, ali ka meŋ fo, a la kee kendeyaa le, ali ka meŋ fo, ayo, a ka meŋ batu, fo wo borota le. Ali ko Bayitullahi moo te a muta la le. Ali taa a santo, ali tii, ali taa malayikoolu nooma. Because malayikoolu le ye a muta, moo maŋ a muta. Because wo le ye a tinna ali maŋ a je. Niŋ malayikoolu ye a muta nuŋ, ali be a je la le. Moo wo moo meŋ ye a loŋ ko i ye Yaya Jammeh support, Bayitullahi be meŋ ke kaŋ, i te a support la because a maŋ diyaa Yaya Jammeh. Yaya Jammeh a ye moolu kii a kaŋ. A niŋ a diyaamuta, a ko a ye ko, nte maŋ balaŋ i ye audiolu bondi. Yes, problem te a la. Bari baanendiroo niŋ seenendiroo bula. Yaya Jammeh ko a ye wo fo Bayitullahi le. A ye moolu kii jee. Obama. Ali taa, ali ye ɲininkaaroo ke le. Yaya Jammeh labanta ka a kumandi kote. Walla a ko n ɲe ko kitiŋ bo wucceroo. Jumaa muŋ ne ka wucce ti Joolaa kaŋo? Wo le ye a tinna a ye a neŋ. A ko n ɲe ko ŋa telefonoo ring off. A ko a ye ko, ite kaloo, i be General Badjie neŋ na, i be General Badjie neŋ na, i be General Badjie neŋ na. Jumaa le Equatoria Guinea tasi naŋ, moolu ye Yaya Jammeh fili naŋ jee naata? Bayitullahi le mu. Fo ali maŋ wo loŋ? Ali kana moolu diyaamundi. Moolu siŋolu be looriŋ feŋ ne kaŋ, ali a bula. Moolu ye a bula jee. Ɲiŋ ye meŋ cause Yaya Jammeh, atolu maŋ a loŋ, Yaya Jammeh ye a loŋ ne. Ɲiŋ ka Yaya Jammeh too use ka tiɲaaroo ke ɲiŋ bankoo kono. Yaya Jammeh be siiriŋ jana. Anduŋ a maŋ ke ko a be Yaya Jammeh le maakoyi kaŋ, Bayitullahi ka baluu Yaya Jammeh too le la. Yaya Jammeh ye ɲiŋ loŋ ne. A ko kaŋ ko kitiŋ, i ye Bayitullahi Kante too le use, a ka moolu baamaalu neŋ, niŋ a pareeta a ye nte jamu. A ko n ɲe ko ɲiŋ be business wo le la. A ka baluu wo le to, i ka kodoo le dii a la. Wo le ye a tinna a ka ɲiŋ ke. So niŋ atolu ka loo, Yaya Jammeh maŋ lafi meŋ na, atolu ka loo, fo atolu ye a miira ko Yaya Jammeh le be funti naŋ ka wo fo ali ye. Bari ali ɲanta a loŋ na le ko, muŋ na Yaya Jammeh buka ɲiŋ moo too kumandi? Atolu ye jambariyaa meŋ muta, kafoo ye jambariyaa meŋ muta Bayitulaa la. Bari Yaya Jammeh maŋ wo je, because Yaya Jammeh nene maŋ a too kumandi a la diyaamoolu to. Muŋ ne ye a tinna, ali ɲanta wo miiroo fanaŋ soto la le. Ite ka mansa meŋ nooma, ite atolu kafoo le ka meŋ muta, meŋ mu jambaaroolu ti, wo nene maŋ a too kumandi. Muŋ na hani i ka i miira ɲaadii, i hakiloo ɲanta taa la jee le. Moolu ye siŋo loo feŋ ne kaŋ, ali a bula. Ali ye taa, ali ye tooɲaa fo moolu ye, Bayitulaa ye moolu meŋ neŋ jaŋ. Atolu le ye ɲiŋ Bayitulaa tiɲaa, atolu le ye a puus. I maŋ a je atolu be siiriŋ aniŋ ali la baadiŋolu, ali be siiriŋ aniŋ ali la diŋolu. Meŋ diyaata ali la, ali be wo le domo la. Ate meŋ diyaata, a te wo domo la. A la musu te a bulu jee. A la feŋ wo feŋ te a bulu. I maŋ a je a ka duwaa moolu ye ɲaameŋ, puru moolu ye tara prison. Ate le bii, ate be meŋ to faŋ, wo le garawta. Parce moo maŋ a loŋ. I maŋ a je, tili jelu bii, ali maŋ a loŋ a be daameŋ. A be Gambia, a be Senegal, a be jana, a be jana. A juubee, atolu be siyaariŋ ɲaameŋ, atolu meŋ ka ate faasaa. Ali maŋ a loŋ Bayitulaa be daameŋ. Wo be ke noo la ɲaadii le? Ali maŋ taa ka a visit. Ɲiŋ ye moo jelu le kumbondi jaŋ? A ye alifaa jelu le kumbondi jaŋ? A ye bankoo la alifaalu haafoo bee le neŋ. Hani minnu maŋ feŋ ke a ye. Nte buka baanendiri ke. Moolu loota jaŋ ne ka loo ka Yaya Jammeh maakoyi. Ka loo ka Yaya Jammeh la party maakoyi. Bayitulaa bula ka wolu baamaalu neŋ. So wo si loo a ye diyaa. A ye nimisandiroo meŋ ke Yaya Jammeh, atolu maŋ a loŋ, bari ntolu doo doolu ŋa a loŋ ne, nte ŋa a loŋ ne, nte Kitim. Atolu le maŋ a loŋ, ali kana soŋ ŋa diyaamu. Ŋa kuwo landi wo le ɲaama, ŋa kuwo landi duuma. Niŋ ali maŋ lafi moolu ye diyaamu, ali ye diyaamoo kaaɲandi. Niŋ moolu ye kuma doo fo jaŋ, ali faŋo be soko la le. Ali a bula. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi Kitim Jaaji ye muŋ fo Bayitulaa la kuwo to. Basically, a ye a fo ɲaameŋ na, a be laariŋ wo le ɲaama. A lot of people have engaged Bayitulaa duuma, ka a fo a ye ko a ye nendiroo bula, a ye nendiroo muŋ bee ke jaŋ. Bari i ye a loŋ muŋ ne garawta kuwo ɲiŋ bee kono? Bayitulaa ye keeyaa muŋ kumandi jaŋ, ko ate mu kewo muŋ ti. Ntelu ye a miira nuŋ ko niŋ Bayitulaa, niŋ luŋo miŋ na soojaroolu taata nuŋ, walla poliisoolu naata nuŋ, walla gendarmeroolu taata nuŋ, walla police, Gambia le mu baŋ, Senegal le mu baŋ, uniform team wo uniform team futata ko i ka taa Bayitulaa le muta, malaayikoolu be jii la santo le, i ye i karawaasi fo duniyaa bee naana. I ye a lafa Bayitulaa wo mu Superman le ti, Superman. Niŋ wo ka ye Sokome. I ye a lafa Bayitulaa wo be teŋ ne. Bayitulaa be ɲiŋ keeyaa baa kataŋo muŋ bee la ɲiŋ duniyaa kono. Haa. Bayitulaa Amaru Aljamaa Babil Masa Caaku. Ntelu ye a miira nuŋ ko niŋ poliisoo, niŋ komi niŋ i taata Bayitulaa arrest luŋo miŋ na, kiriŋ baasoo miŋ be kuma la ɲiŋ duniyaa kono, Casamance niŋ Gambia teema, wo be ke la booma keloo le ti. Yaara faŋ Bayitulaa wo mu fenkoo le ti. Kereŋo le ti, kereŋo. You know, nafaa te a la. You know, i be nendiroo la, i be ka nendiroo ke daliili kaŋ, ka siyolu neŋ, ka moolu fayi ɲoo kaŋ, ka moolu kumandi ka i sukusuku kuu la minnu ye a loŋ ko i la bataa le be jee. Ka tara siiriŋ ka i dammaa la nafaa jiibee, i ka moolu suusundi kuu kaŋ muŋ ye a loŋ ko i la tiɲaaroo a ka wo le ke bankoo kaŋ. A be bankoo diŋolu le tiɲaa la, a be siyolu le neŋ na. Nte fanaŋ ye n fansuŋ kuwo play Bayitulaa la kuwo to le. Ŋa moolu kumandi le ko, ali diyaamu Bayitulaa ye fo ɲoo nendiroo la. Gambia bee mu baadiŋ kiliŋ, ntelu bee le wuluuta. I niŋ doo maŋ diŋ baa laa le, i niŋ wo si diŋ faa laa le. N dammaalu le futuuta ɲoo ye, n dammaalu le ka ɲoo kuluu, n dammaalu le ka ɲoo baadee, n dammaalu le ka ɲoo kullii. Niŋ wo bee be laariŋ, niŋ Bayitulaa ka wuli ka a fo Joolaalu ye ko, ali i keekuu Mandinkoolu to, walla Kasinkoolu ali i keekuu Mandinkoolu to, walla Mandinkoolu ali i keekuu Fuloolu to, ntelu koŋ ka wo moyi. Bayitulaa ye nte nte, ntelu faŋolu le. Baawo niŋ i ye a koroosi daameŋ to, Faransilu ka a fo ɲaameŋ na, à l'époque, before, i ye Mandinkoo je daa wo daa. Mandinkoo fele siiriŋ, Sarakuloo fele siiriŋ, Joolaa fele siiriŋ, Fuloo fele siiriŋ. Mandinkoo fele siiriŋ, Joolaa fele siiriŋ, Fuloo fele siiriŋ. Mandinkoo fele siiriŋ, Fuloo fele siiriŋ. Sarakuloo fele siiriŋ, Fuloo fele siiriŋ. N dammaalu ka ɲoo la kaŋo moyi. N dammaalu ka ɲoo la ataayaa miŋ. N dammaalu ka businessoo ke ɲoo kaŋ. Moo kiliŋ ye tara siiriŋ wuloo kono, a ka audio dadaa. Audio, i ye tara siiriŋ, i ye doloo miŋ fo i konoo ye faa tep. Fo i ka kirindi. I ye audio dadaa, i ye a fayi naŋ foɲoo kono. Moo doolu ye wo cika, i ye i ke kuntu dinoo ti. I ye laa wo la ka tambi muŋ faŋo ye a loŋ ko wo le faŋo ye a fo. Ate le balafaa warata feŋo muumee bee ti. Duniyaa jamaani labaŋo m be wo le kono. Fo Dajjal le ka naa jii naŋ, m maŋ a loŋ baŋ. Fo muŋ ne ka naa ke, m maŋ wo loŋ. Baawo hadamadiŋo i ka tara siiriŋ i la buŋo kono. Ala ye hakkiloo dii i la ko niŋ kuwo keta i miira. Bari ite ko m maŋ taa, m be far, m maŋ taa miira la. Batu muŋ ye a fo n ye, a fo n ye a niidiyaa le kaŋ, a ye a fo n ye a tilimbaliyaa le kaŋ, a ye a fo n ye a diyaata a ye le, nte fanaŋ be a cika la, ŋa a laa n kuŋo to, ŋa a ke n na kunto dunoo ti, ŋa a ke kamfaa ti, ŋa kumoo fo moolu ye muŋ ye a loŋ m maŋ ɲaŋ na a fo la i ye, n horoma moolu, ŋa i neŋ, ŋa kuu ke muŋ ye a loŋ ko saama si histoire baa, a si wo wuluu noo ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari Ala ye moolu deemaa, a ye Gambiya diŋolu deemaa, fo kuu maŋ ke jaŋ muŋ maŋ ɲaŋ na ke la jaŋ. Baytullah. Bii, Gambiya diŋolu maŋ tara tooroo kono de, Baytullah ate be a tooroo kono. Gambiya diŋolu maŋ tara a maŋ tooroo kono, Baytullah be a tooroo kono le. Parce que nendiroo maŋ beteyaa. A ka moolu neŋ ne to seek for attention, niŋ moolu ye attentionoo dii a la, a ye nendiroo ke. A ka diyaamu le to seek for attention. Niŋ moolu ye attentionoo dii a la audio to doroŋ, a ka nendiroo dundi wo le kono. Ka Yaya Jammeh too use. Ka i faŋ ke ko Yaya Jammeh le be i kooma, i ka kumoolu muŋ ke, i ka kuwolu muŋ ke. Ɲiŋ ne ye a tinna moo jamaa niŋ Yaya Jammeh maŋ deŋ. Tooɲaa, maŋ beŋ noo. Tooɲaa, n si a fo Yaya Jammeh moo jamaa a ye wo le faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye moo jamaa le soro ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye moo jamaa le toccoo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Moo doolu be jee hani bii, a noo be i la, niŋ i ye i la dendikoolu wura i ka wo le je, niŋ i ye i la kotoolu wura i ka wo le je, niŋ i ye baloolu jiibee i ka Yaya Jammeh niŋ a la moolu la liparoo le je jee. Wo te bondi la wolu to fo janniŋ luŋo miŋ na i be fii la. Woto niŋ Ala ye n deemaa, n tambita impasse la muŋ ye a loŋ ko moo bee ko Gambia be mala la le. Ala ye a la deemaaroo laa wo kaŋ, kayiroo kontineeta. Dulaa be dulaa to niŋ n futata wo to, moo muŋ ɲanta muŋ ke la, muŋ ɲanta ke la ite la objectif ti, wo le ɲiŋ ti ko bankoo muŋ be a tinna kayiroo be sabati la ɲiŋ bankoo kaŋ. Muŋ be a tinna unificationoo be kuma la, muŋ be a tinna ɲiŋ tribalism muŋ ye a loŋ ko moolu ka a fo a be moolu teema, aniŋ muŋ be a tinna la ɲiŋ histoire bambaloo muŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu teema, a be baŋ Gambia diŋolu teema, n dammaalu ye sii under one umbrella, ŋa hakkiloo laa ɲoo kaŋ, ŋa ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti. Ɲiŋ ɲanta ke la moo bee la ɲantoo ti, walla moo bee la haajoo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. But Baytullah, people like Baytullah, i ye tara siiriŋ, i ye audio dedaa, i ka audio dedaa, fo i ka kuruu le ɲimi baŋ, fo i ka ataa le miŋ baŋ, fo i ka doŋ sayimuŋ ne miŋ baŋ, fo i ka doloo le miŋ baŋ, i ye a miŋ fo i konoo ye faa tep. Fo i maŋ i ke kuwo loŋ, i ye naa sii ka moolu suusundi pour i ye taa histoiroo nooma, i ye tara laariŋ i la buŋo kono. Nte ko, Baytullahi maŋ a ke, wolu le ye a ke. Baawo ite be laariŋ i la buŋo kono. Ite maŋ hakkiloo soto pour ka, fo ka i miira ka audio dedaa muŋ ye a loŋ ko a be problemoo le create la, a be histoire, a be chaos le create la in the country. Nte muŋ ka lamoyi a la, nte fanaŋ maŋ hakkiloo soto, fo n ko n ka wuli le. N ka lamoyi moo muŋ ye a loŋ ko a be laariŋ a la laaraŋo le, ko a ye domoroo ke fo a konoo faata. A ye audio finti, n ko n ka lamoyi wo le la fo a ye jari n ye ŋa beroo cika, n ko n ka taa moo doo le buŋ muŋ ye a loŋ ko nte niŋ ate bee maŋ a loŋ wo audio dedaata waatoo miŋ na. Wallahi billahi, a maŋ ke audio dedaa la hakkilintaŋyaa ti. Muŋ ye i lamoyi a la fo a ka taa moo buŋ, wo le la hakkiloo maŋ wara. Baytullah Al Mahrous Al Jamaat Babili Mansa Caako. Illa wallahi tallahi. Joo, Baytullahi moo, n ko, moo doolu be jee, wolu ye Baytullahi muta, wolu ye a miira, Baytullahi niŋ Ala denta baa kiliŋ faa kiliŋ ne la nuŋ. Moo doolu ye wo le miira. Baytullahi diyaamuta le, i ye a la diyaamoo moyi. Taxiyolu kono Baytullahi. Gelegelelu kono Baytullah. Ordinary motoolu kono Baytullah. Moolu la telefonoolu to Baytullah. Individual communicator Baytullah. A ye a faŋ ke, a maŋ ke miŋ ti. A ye Mandinkoolu neŋ jaŋ ne, nte n daa kari la wo le. Ka Mandinkoolu neŋ, ka Mandinkoolu neŋ, ka Mandinkoolu neŋ, fo Mandinkoolu kamfaata. Bari Ala naata jii sumaa boŋ a kono. Ate Baytullah kiliŋo. A ko moo muŋ ye a loŋ ko i baa le ka i laa, i faa ka i laa i baamaa sisoo le kaŋ. I maŋ kuu noo a la. Nte moolu taata a kamma, wolu niŋ samoolu le naa saba. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ee Ala. Ala taa koolaa. Fo feŋ keta wo nte feŋ ti. Baytullah ye a faŋ ke moolu ye moo baa le ti. Moo muŋ ye a loŋ ko a kallankeeyaata. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ne, yawmin bi yawmin, luŋo le ka luŋo joosayi. I ye moolu neŋ jaŋ, i ye moolu la alifaalu neŋ, i ye moolu kamfandi, i ye moolu dooyaa. Ite Bayitullah. Ali kana sii ko daa Bayitullah dunta jaŋ ne, Bayitullah fintita jaŋ ne, Bayitullah ye ɲiŋ ne domo, Bayitullah fenkata teŋ ne. N ko, muŋ mu tooɲaa ti, wo le ɲiŋ ti ko Bayitullah maŋ a keekuu. I be ka moolu jiibee i ye i neŋ, i be ka moolu la alifaalu jiibee i ye i neŋ, i be ka bankoo la ɲaatonkoolu jiibee ka i neŋ, tilimbaliyaa kaŋ. Loolu luwo loŋ. Bari alitelu minnu fanaŋ ka a fo ko ali ka a maakoyi le. Jamaa be a la buŋo kono, air conditiono be a bulu, a ka i laa le, sumuyaa ye a konkoŋ fo a ye lafi la faa la. A ye i laa i ye bajoo cika, a ye i laa i ye siinoo. M be ɲiŋ kandoo muŋ kono, Bayitullah taa jiibee a be daamiŋ to. Niŋ Ala maŋ a deemaa fo i ye a samba 100 mètres. Wala Rebeuss. Almarous, Babili Mansa. M be tentiroo ke la aniŋ jayiroo, you know, it's pretty crazy. Nte ye a miira nuŋ ko Bayitullah luŋo miŋ na polisoo ko Bayitullah ye suumoolu le, wo polisoo ɲiŋ te i laa la duniyaa. Ŋa wo le miira nak. Parce que Bayitullah, niŋ moo muŋ fenkata teŋ, i be a fenkata. Allahu akbar. M be tentiroo ke la aniŋ jayiroo, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi, ali ka n lamoyi duniyaa fannaa muumee bee la fanaŋ. M be ali tentu la, m be ali jayi la, m be a fo la ali ko ala baraka baake, ali ye continuer ka subscribe Kibaaroo Network, aniŋ fanaŋ ka n na contentsolu ke share. Ali niŋ ali baadimmaa le, m Paa Manneh, thank you for watching.